ngaih dingin ah Luka lian 6 neu 12 panin 19 sungah ahi hi. Hih sungah Topa Jesu in ah Pasian na sem dingin ah hong kithawi ciangin a nungzui ding 12 hong teel hi. A teel ma-in ah Topa Jesu in ah mual tungah zan thapai thu ngenin a Pa tawh kiho hi. A Pa kiang panin ah kha thakauhna, spiritual strength, kha thakauhna ngen hi. A khialh loh nadingin ah limtakin ah lungngai hi. Kua teel ding, kua zang ding cih teel hi. Tua hi in Topa Jesu in a teel mite en lehang mipil misiam khat beek om lo hi. Pilna siamna a sang nei om lo hi. Minal tang sung pan hong teel hi. Bang hangin Topa Jesu in ah minal tangte hong teel hiam? Amau i pilna siamnate, amau i theihnate a zat sawm hi lo zaw in, Topa Jesu in amau i ukna nuai-ah, amau i makaihna nuai-ah hih minal tangte ahi mi mawkmawkte thumanna tawh amau i deihna bangin ah a tan ding a lametna hang ahi hi. Amau i sep dingte ah citaka a sem zo dingte a teel ahi hi. Tua hi in tuni in ah Pasian nasem dingin, a nungzui dingin a teel mite en lehang ngabengte ahi hi. Minal tangte ahi hi. Mipil misiam, mun nei, kumpi nasemte khat zong pha lo hi. Lokho mi ci leng thei. Tuate sung panin a teel hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ah hih bangin ah minal tang sung panin ah hong teel ciangin ama i makaihna, ama i nasepnate ah lungduai takin kiphatsakna themkhat mahmah bang loin a zui zo ding, a seppih zo dingte a nungzui dingin a teel hi ci pen i mu thei hi. Tua in tuni hih Lungdamna Lai Siangtho in ah Pasian nasem dingte ahih leh Pasian in ah bang danin teel hiam, bang danin ah kiging in ah teel hiam, a khialh loh nadingin ah a teel nangawn pen Judas Iskariot, amah a langpan ding pa, a lehhek ding pa teel kha lai hi. Tua ahih manin ah Pasian nasem sungah Judas Iskariot bangin ah Pasian nasem a kipiakhia tampi takte lak sungah zong om kha mai ding hi. Ahi zongin ah Pasian in ah a teel mite pen ama deihna bang a zui dingin ah a teel ahi hi. Ama nasem dingin ah a teel ahi hi. Ama tanga ding dingin ah a teel ahi hi. Tuate i phawk ding pen nakpi takin thupi hi. Khatveivei ciang Pasian nasemte i seppa i deihna phawk kha loin ei deihna, ei utna, ei ngaihsutnate tawh i gamtat ciangin Topa lampi tawh kituak lo ahih manin, Topa dan tawh kituak lo ahih manin gualzawhna, lawhcinna, tangtunnate kinei lo kha thei hi. Tua ahih manin ah Topa nasem i hih manin Topa tawh i kizopna a hoih ding kisam a, Topa thu i ngaih ding, Topa thu i man ding pen nakpi takin a thupi masa penpen ahi hi. Nungzuipite ci lehang Topa thu na mang uh hi, Topa thu na ngai uh hi, Topa thu limtakin ah na ciamteh uh hi. Tuate tawh amau Topa i thute tetti a pang kik uh hi. A thokik Topa a tetti a pang kik a zo ahi hi. Pentecost khit ciangin nungzuipite lungsim, taksa, kha khauh in ah, hangsan takin ah Pasian na semin mun tuamtuam ah pai kawikawi hi. Tua mah bangin tuni in ah Pasian nasemte Pentecost hun lai-a nungzuipite lungsim bangin ah i neih nading Kha Siangtho i sap ding kisam hi. I lah hun ciangin, i meidawi ciangin Topa i zuat ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh Pasian nasepna ah Pasian deihna bangin i gamtat zawh nading pen nakpi tak thupi pen ahih manin, ei lam panin ah i thanem ciangin Topa kiang pan mah tha i lak ding hi a, Topa tungtawn mah panin ah thakhauhna tawh i sep ding ahi hi. Ei sep, nasep hi lo ahih manin, Pasian nasep ahih manin, Pasian adingin ah a kisem ahih manin, kha tawh kisai nasep ahih manin ah baih lo hi. Ahi zongin a baih lote pen Pasian tawh piang thei hi. Pasian huhna tawh piang thei hi. Pasian makaihna tawh piang thei hi. Pasian lamlakna tawh piang thei hi. Pasian kammalte lungngaihna tawh, Pasian kammalte nuntakpihna tawh piang thei hi. Tua ahih manin ah a piang thei lo ding i sakte Topa in ah piangsak hi. Zong piangsak lai ding hi. Tua ahih manin ah eite lam panin ah bang thupi hiam? Upna tawh i kalsuan ding ahi hi. Upna tawh kalsuan peuh lehang Topa nasepna ah lawhcinna ciang i nei ding hi. Topa i nungzuihna ah nungzui hoihte i suak ding hi. Nungzui hoih ding, nasep kician, a sem zo, a citakte i hih ding pen tuni in ah Topa Jesu a nungzuipite a teel mah bangin eite lak panin ah Pasian nasem dingin ah hong teelte in ah a thakin ah tha i lak ding kisam hi. Pasian in hong teel hi, Pasian in hong zat hi, Pasian in ah ama dingin, ama tangin ah a ding dingin, ama khut zat ding, ama khe zat ding, ama kam zat ding, ama mit zat dingin ah hong nei hi cih pen phawk in, ei le ei kineu sek loin, ei le ei kipi muh loin, Pasian mit tawh, Pasian lungsim tawh, Pasian gamtat ding dan tawh kituakin ah eite kiniamkhiat in i gamtat ding, i omsiam ding, i kalsuan ding pen nakpi takin thupi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa adingin ah a kilawm a kituak lo Pasian nasem in ah hong sam mite, Pasian in ah eite hong it manin hong sap hi a, Pasian in hong itna tawh hong makaih manin ama i tuuhuang sungah a tuute a cing ding, a tuute a van ding, a tuute a vak dingin ah hong sapte tuni in ah Topa hong sapna bangin, Topa deihna bangin i nuntak zawh nadingin ah nakpi takin a hanciam ding ahi hi. Topa kiang pan thuphate i nget tawntung ding ahi hi. Topa tawh nisim naisimin kizom ding ahi hi. Tua hi leh eite in ah Topa kiang pan hong pai thakhauhnate, lungsim ading a kisam thuphate, taksa ading kisam thuphate, kha ading kisam thuphate ngah tawntung ding hi. Topa deihna tawh kituakin a sem zote, a mapang zote, a makaih zote, a nungta zote i suak ding hi. Tua dingin ah Topa in hong deih hi cih pen phawk ni. Topa in ah a sap a tuamte pen ama i deihna bangin a zui zote, a zui zo dingin ah a lamet manin, a sap ahih manin, a sap a thuakte, a sap a ngahte in ah Topa lametna bangin i hanciam ding, i mainawt ding nakpi takin kisam hi. Tua ahih manin ah Topa sungah a thakin ah ki-ap in, Topa i nungzui hoih, Topa i nasem hoihte i suak nadingin ah Topa in ah mimal khat ciat thupha hong pia ta hen.